Bora pro episódio 5, guys. Caraca, velho. Esse anime é praticamente premonição, cara. Mataram a... Sacanagem. Sacanagem. Não, ainda tem que ver a cena de novo. Olha que absurdo. Ai, cara. Espalhamento. É espalhamento? Acho que é espalhamento, né? Que tava lá. Espalhamento. Mizuno Sanae-san って言ったかね。こいちゃんとは本の話とかしてたよね。まだお若いのに弟くんも心配ね。はあ、弟さんがいるのかい。タケル君って言って僕と同じクラスで。おや、嫌だね。この間もクラスの子が事故で亡くなったんだろう。人が死ぬと葬式だな。葬式はもう堪忍してほしいな。葬式はもう堪忍してほしいな。水野君のお姉さんのことは大変にショックですが大丈夫です。頑張ればきっと乗り越えられます。亡くなったんだよ、水野のお姉さんが昨日の事故で。そう。先生、どうしたのかな。そんなに具合が悪いのかな。なんだか元気なかったし。まさか。ねえねえ、榊原くん。何？まさか三上先生、何か命に関わるような重病だったりはしないよね。まあ大丈夫なんじゃないの。そうだよね。そこまで心配なの？そりゃあ、こないだ桜木さんがあんなことになって、今度は水野くんのお姉さんでしょ。だから。関係あるの？最近の事故とつながりが。それは。Se pá, ele até acredita e tal, mas ele foi instruído a não falar isso com ele, tá ligado? Eu não entro mais em elevador nenhum, rapaz. Eu não pego mais guarda-chuva, não entro mais em elevador. Misaki no namae wa aru wake nai ka. Okasa-san. Ah, a mãe dele. 見つかったかな。はい。しかしよりによって72年とは。お母さんは何組だったのかな。母も3組だったそうです。どの人？君のお母さん。この人です。律子君か。知ってるんですか？ Se eu me lembro bem, a mãe dele faleceu, né? A mãe dele faleceu e o pai tá viajando, não é isso? Aí quem cuida dele é a tia? Por favor, não me confirmem isso se for algum tipo de spoiler. Se eles falaram nos 3 primeiros episódios, aí beleza, mas é porque realmente faz um tempinho, mas eu acho que a mãe dele morreu. まあ。知ってるんですか？律子君か。知ってるんですか？まあ律子君とはな。しかし亡くなったと言っていたが、いつ？15年前、僕を産んですぐに。15年前？そうなのか。そういうことなのか。Sim, o pai dele tá na Índia.
一くん Eu adorei o cabelo dela. 先生が職員室まで来るようにって。そうありがとう。先に謝っとく。ごめんなさい。みんなのためなの。許して。水野早苗さんが昨日病院の事故で亡くなられたことは知っていますね。はい。何か不審なところでも？いやいや、事故は事故なんですよ。大変に不幸な事故です。でですね、問題のエレベーターに水野さんの携帯電話が落ちていたんですね。昨日の午後1時頃、携帯電話で彼女と話をしましたか？しました。彼女は屋上にいたんですね。そこからエレベーターに乗ってか。事故の原因は何だったんでしょうか？調査中。ワイヤーを止めてる金具が外れて落下という線には間違いないんだけどね。あの病棟はそもそも築何十年かで、その間に随分と無茶な増改築を繰り返してきた。お互い気をつけましょう。普通起こりえないような事故には特にね。Obrigado pelo pessoal seguindo, tamo junto. Sakakibara君、警察の方との話は終わったのですか？はい。そうですか。では今日はもう帰っても構いません。みんなは？ホームルームで新しい女子のクラス委員長が決まりました。赤澤さんです。それでみんなはどこに？くれぐれもクラスの決め事には必ず従うようにしてください。よろしいですね。Ok.いや、帰ろうか。6限目さ。みんなどこ行ってたの？会議室に移っていろいろとね。いろいろって？榊原くんさ、転校してきてからこっちいろいろと変に感じてることあるよね。分かってるなら教えてくれる？ごめん、やっぱり言えない。 Sabia, ele não pode, mano. Ninguém これ pode. から榊原くんにとても不愉快なことがあると思う。何それ？さっきの会議でね、君のいないところで話し合いをしなきゃって赤澤さんが言い出して。でもね、嫌な目に遭うことがあっても我慢してほしいんだ。みんなのためだと思ってお願いだから。みんなのって？みんなのためなの。許して。それってクラスの決め事ってやつ？うん。なんだかな。一つ頼み事をしてもいいかな？何？クラスの名簿のコピー欲しいんだ。もらってないんだ。やっぱりフェアじゃないね。僕はあんまり賛成できないんだよね。赤澤さんのやり方。勝手に決めつけたことを押し付けるのってフェアじゃない。榊原くん、知りたいこといっぱいあるよね。そりゃあもう。じゃあ一つずつ聞いてみて。 Eita! 僕の知っている範囲で教えてあげるよ。ちょっと高林くん、本気？ Pô, peraí. Takabayashi-kun. Taka. Vou chamar ele de Taka. じゃあ美咲メイって子はいるの？ Puta merda, já começou assim, irmão. Calma. 美咲メイは Mano, caraca, velho, ele vai ter um ataque, eu não acredito nisso. Ele vai ter um ataque, mano. 高林くん、高林くん。
Caralho, ninguém pode falar disso, velho! Puta merda! O pessoal vai parar de andar com ele no colégio, cara. Na escola, né? Ele tá no ensino fundamental. O pessoal vai parar com ele, de andar com ele na escola, mano. O cara trai morte. Death Note diferente. おはようございます。早いんですね。 Ignorado, meu querido. É a professora? 5 de junho.それじゃあそういうことで何か。いや、もういいですね。今朝何かあったっけ？ Ninguém fala mais com cabra. 教室で共に学んだ高林くんのご冥福をみんなでお祈りしましょう。悲しい出来事が続きますが、くじけず諦めずみんなで力を合わせて切り抜けましょう。皆さんくれぐれもクラスの決め事は守るように。三上先生も難しい立場でありながらできるだけのことをと言ってくださいました。ですからよろしいですか？ あのさ。 Caralho. Pesado. 涌井くん。 Caraca, mano, sacanagem demais isso, velho. なんだよ。 Muita sacanagem. Eu mandava todo mundo se fuder, entendeu? E ir embora. Yo. あのさ。すまねえ。 Pelo menos esse pediu desculpa, né? 噂が一人歩きする。これは本来人間でないものがあたかも人間かのように振る舞う表現であり、この用法を擬人法と言います。ここで気をつけてほしいのは、擬人法とは人間でないものを人間のように例えるということです。人間とは考える足であるというパスカルの言葉がありますが、これは擬人法ではありません。そういうことなのか。となります。よろしいですか？Cartinhas admiradoras. E caralho. Ya. どうしたの？急に電話なんかしてきて。名簿もらったんだ。それで順番に話すよ。高林くんが死んだの知ってる？心臓の発作で前から悪かったそうだけど。そう。6月の2人目は病死か。それで今日学校へ行ったらクラスの様子が変で、みんなで示し合わせて僕をいないものみたいに振る舞って。そういうことにしたのか。これってやっぱり僕も君と同じになったってこと？ Caraca, que legal. どう？いないものになった感想は。
あんまりいい気分じゃない。でもちょっとすっきりしたかも。すっきり。三崎芽衣はいると分かったから。ここってさ、君の家だよね。そう、とっくに気づいてると思った。確かにこの近くだし、お客でもないね。電話に出たのはお母さん？びっくりしてた。私に学校の友達から電話なんてめったにないから。君のお母さんってキリカって人？そう、ガゴーっていうのかな。それがキリカね。 Nossa, pior que eu assisti o episódio 0 e tem a prima dela, que na verdade era irmã e não sei o que. Nossa, aquele episódio 0 tem muita informação, tá ligado? Eu sei que a irmã dela, nós já assistimos, né? Enfim, o episódio 0 é um episódio à parte, então eu vou só seguir o que o episódio 1, 2, 3 me falou. Mas caso tenha algo que remeta ao episódio 0, eu já vou ligar já, entendeu? E né, não é verdade isso daí não é verdade, tô assistindo o episódio 5, tá? Acabei de atualizar aqui. いつも2階の工房に閉じこもってる変わっれがキリカね。いつも2階の工房に閉じこもってる変わった人。工房 M って三崎の M？ 単純な話でしょ。上に行きましょう。 Eita, chamou lá pra cima, gente. Que isso? Ui! Ui! Bah, vocês vão pegar elevador mesmo? 気づいてた？ Nossa, a animação tá maravilhosa, o desenho, o cenário, tá incrível isso. はい。質問、そっちからしてくれる？その方が話しやすいかも。質問攻めは嫌いなんじゃなかったっけ？嫌いだけど、今日は特別に認めます。まず三崎芽衣、君はいるんだよね。 Meu Deus! 幽霊かもしれないって思ってた。少しね。ま、それも仕方ないよね。でも疑いは晴れたでしょ。私は確かにここにいる。生きた人間として。 Tipo, ela só foi ignorada pela classe igual estão fazendo com ele, pô. Achei que ele tivesse notado isso já. 3年3組にとってだけ。いつからなの？始まったのは5月1日から。最近なんだね。 Papo reto. いろいろ変に感じたでしょ。最初の日から。誰も教えてくれないしね。ちゃんと事情を知らせておかなかったのが手痛いミスね。ミスって？本来なら榊原君も一緒になって私をいないものにしないと成り立たないのに、今度はあなたまで私の同類になっちゃって困った話ね。いじめじゃないんだよね。そう思ってる人はいないと思う。 Pô, mano, essa música. いないものにされたのが分かったよ。でもなんでそんなことするの？そう思うよね。26年前の美咲の話覚えてる？あの出来事が引き金になってね、3年3組は死に近づいてしまったの。死？最初にそれが起こったのは美咲の同級生たちが卒業した次の年の3年3組だった。それが起こってしまうとね、始まってしまうとね、毎月人が死ぬの。生徒自身だったりその家族だったり。それって何？それはね、 Ei, クラスの人数が lasqueira! 一人増えるの。増える？誰が？わからないの。 Peraí. 増える？クラス O número de alunos na sala aumenta em 1. の人数 É, no caso foi ele, né? O diretor meio que aceitou ele na classe, meio que, só vem, tá ligado? Porque os professores não explicaram pro diretor, certo? Queriam deixar só com os alunos. Aí acabou que ele foi entrando na sala. E ele é um aluno a mais. が一人増えるの。
増える？誰が？わからないの。誰が増えた子なのかどうしてもわからない。もう一人が。もう一人。25年前、新学期が始まってすぐ教室の机と椅子が一つ足りないことが分かったの。クラスの人数に合わせて用意してあったはずなのに。そんなの学校の記録とかで調べたら。ダメなの、いくら調べても。名簿も記録も辻褄の合うように改ざんされてて、ただ机と椅子は一つ足りない。誰かが書き換えたってこと？改ざんは比喩よ。だってね、みんなの記憶まで変わってるって言うんだから。はあ？ありえないって思うでしょ。でもね、本当のことみたい。これはそういう現象なんだってある人が説明してくれたんだけど。現象？初めはみんなただの手違いだろうと思って気にしなかったの。ところがね、4月からクラスの関係者が毎月死に始めたの。毎月？それが1年間？その年は確か生徒が6人、生徒の家族が10 Nossa 人。 senhora. 尋常じゃないでしょ。それ以来3年3組はこの現象が続いているの。26年前、3年3組の美咲が死んだ。次の年から誰だかわからないもう一人が増えるようになった。そしたら毎月クラスの生徒や家族が死に始めた。どうして誰かが増えると人が死ぬわけ？理由はわからない。ただそうなるの。そしてね、もう一人っていうのはね、死者なの。それって26年前に死んだ美咲？死者って幽霊みたいなもの？多分普通の幽霊のイメージとは違う実体があるそうだから。それも私たちと全く見分けがつかないほどの。見分けがつかない？何でも死者にはちゃんと心も記憶もあって、自分が死者だっていうことに気づいてないんだって。 Que merda! 死者ってどういう人なの？これまでの現象で死んだ人。こう考えてみたの。26年前の行いで3組が死者を招き入れる場になってしまった。それから死者がクラスに混じるようになって3組は死に近づいてしまったね。それでね、3組のみんなはね、最悪から逃れようとあれこれ対策を考えたらしいんだけど。お祓いとか？あったかもね。 Esse cara aí não é muito confiável não, hein? Pelo menos eu não confio muito nesse cara não. 3組って名前を C 組って変えてみたり。でもやっぱり終わらなかった。3年生の3番目のクラスが問題ってこと？多分ね。そしてね、10年ほど前かな、有効な対処法が見つかったの。それをすれば毎月の死人が出ないようになるっていう対処法が。まさかそれが？もう一人の代わりに誰か一人をいないものにしてしまう。 Nossa そうやってクリの代わりに senhora, meteram um extra com S. Ai, Beronimes. Ai, meu coração. Eu não sei se teve outro erro que eu não percebi, mas esse aí doeu o coração um pouquinho. 誰か一人をいないものにしてしまう。そうやってクラスを本来の人数に戻してやればいい。それでその年の最悪は防げるっていう、そんなおまじない。 Ah, inferno. Nossa senhora, mano. Ah, que legal que eles traduzem a música. Do mesmo modo que as cores desaparecem do filme velho, as coisas que sinto no momento desaparecerão da minha memória cedo ou tarde. Nossa senhora! E agora você também pode ser membro. Eu suplico, eu imploro a vocês, mano. Sejam membros aqui do Hipster Gabriel. Você pode usar os selos de fidelidade e você tem acesso antecipado aos novos vídeos. Faça parte da família Hipster e assista aos vídeos antes de todo mundo.